Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Hai no te waisa ani YouTube channel nam sogo ke o video ke guys tinini video ke sing nailai ono bai ke tinini samno taisa klai hinkai guys puila ono tei tabuk sarau nanai tei nanai ta hinkai friends finally tei sarau paikha hinkai tabo ang nasingi tongo thank you tei bufur pungnot enggo tei pungkang ke taisa motor off khlainani bagai. Okay guys, hingke finally sini bagai sa sopai kya hingke tabuk sing sa taisa nangni pai tabuk taisa samungo besanai ta. Hingke friends tabuk hingke ang o it no teibai sunai. Joto it no tei lui sopai nai tamni hingke gatine it tenan sekang tei misiui tenane nango. Hingkai friends asuk din satungmang tini hingke wati kisa pai reka naide iko asuk to bangya to muda muti banggo asuk Haijao guys borok bo banga sura phan thumui tongo wansarok kai ereng tong eno hinkai friends aw machine no ang dabuk jotoni saka o tisanai obo 1 floor toni rijak 4th floor tisana nango hinkai friends thajinga ang rongno it sui phunukmani jotono dabuk theui paikha iko asuk jora kaka hinkai tinini video naima bagai rongno jotono hambai tei jotono subscribe khlai ready.